Chwng chini rajyo o chini borokno bul bujogwi ulta lama tlang thangkha Motha sorkar. 2018 salo IPFT jak khaimani khaikha gulmal borokno. Kintu boni pore dakti se borok o BJP hamya hinwi siyani chengkha, jokhon Tipraland manya hinwi sajak kha khe. Hai Tipraland manya hinwi jokhon sorkarno tomonai da borok twinai rok, potaka twinai rok dolai tongphuru khe tei CAB hi tobwi phai phikha. CAB tongmani ortho wngkha, agi chukti khaijak tongo Indira Gandhi bai Mujibur Rahman 1971 sono. 1971 ni pore ayang narni yang phaikhe borok India ni borok ya, yang narni ayang thangkhe Bangladesh ta. Borok bo Bangladesh ni borok ya hi gose laijak. Abono batroi si 71 salni pore kwbangma je phainai, borok joto si Bharat borshoni borok wngma sinai hi 2014 jora Narendra Modi Pradhan Mantri wngma jora je phaislamnai, borok joto si Bharatni borok sinai hi je ain khaimani abono CAB, abono bill pass wngkhe CAA wngkha. 43 bosor ni ukulok soli phaikha, aro bisingo je phaisanai. Tabuk le tamo hwnkha SIR khaima le 2014 ya 2024 jora je phaisanai. Borok joto ni India ni borok se Hindu hwnkhe, tobe thuruk hwnkhe wngya. Je nwng thuruk no khaiya pho, Hindu no khe nanai pho. Jasa tongronai pho khe, nwng Musalman rok no tongraya hinwi borok no satok pitok khai khe, Bangladesh o Musalman kwbang, Hindu kom, aro koti ni upor Hindu tongkho. Ayang Hindu rok cheklai jaknai bwle. Nwng yang Musalman no cheklai khe borok hiba Hindu no cheklai ya nai ba. Borok Hindu no kosto rok kha khe ayang ni Hindu tei bo phainai nai bwle. Hingke nwng CAB khaima ba teisa Hindu no tomoni si bebosta khai tongkha bwle, hai hini si lama kasolai. Buka o Jirania o andolon kotor kotor CAB ni birudde wngkha. Borok nini sorkar lama kasolaikha CAB ma khaiya hi. Borok nini sorkar, Bamfront sorkar tongphuru le 11 din lama kasoi si thapra phungsa rojakya. Moje 1-2 ghonta se borok lama kasakho, borokni sorkar le hai bo kumui se hai guli kok phai khaina da. Patap patap khlai thangbai khe bwle chwrai rok. Ha sak sak khe bwle thwi. Aphuru si Motha achai. Tipraland maya hai jolai tongmani. CAB khai bini hai jolai tonglaimani sorkar no. Aro se tei guli khai rok bai kha. Hingke petrol no, horo petrol ruklai rwmani wngkha. Abo si BJP no rikhlaiyani muchungmani bisingtwi si Motha achaio. Aphuru si o Pradyut bahai no puila jati ulo party sokphaiwi. Pradyut no hamjagwi joto Motha wngkha haiya. Pradyut Congress ni president tongphuru kebo boni digi thangya. Boni bahani no vote achai mani phe. Hingke Pradyut no rikhlai ridi phrebwi no joto Motha wngkha haiya de. Motha wngmani hingke BJP no naslaiwi mecheni muchungwi wnglaimani se. Chini se samai khanya de. Motha o tangwi aphuru chini romklai bujak tokjak khe bachamani ang tongkha hingke. O Motha ni jara jolai tongnai rok BJP no borok bai thansa wnglai mari khlai sini BJP no hi thanglai ma se. Tabuk twma nukla, tabuk joto nukbai kha, asole Motha ni neta rok BJP no si satrai sok khulum tonglai kha. Borok no si seba khai tonglai kha. Tei salo si chengkhamo. O Motha ni bagwi je o sorkar taksani tiki tongkho. Borok se mwthang tong si o sorkar no. Montri wnglai kha borok. MP khaikha, Pradyut ni bini no. Kok baksa maya. Borok si dabi khaimani. Buini jati bai kaijak thangkhe ST ma tongya. Hingke o Kirti Singh bo buini jati bai kaijak thangkha bo ST sinani kok ya, borok ni kok ni ma tongkha. Bono si MP khaiwi ma khaikha. Hingke tabuk khe srai srai borok ni loge je thangnai rok buchi tongbai kha ordek ni besi borok ni neta rok no chajak liya. Tama BJP no rikhlai ni hi chwngba Motha ma ba tama BJP no ba norok ba khulwi tonglai nang bo. Hai hini no. Tabuk kwbangma borok borok meeting riphano agini hai khatung khaja khe thangliya wng tongkha borok meeting o. Kintu chini digi phaikhe mane khapala phaisoya bo gwja. Kisa kisa se phaikha Congress rok. Phainai. Chwng borokni thani ma thangnai. Phaibaidi, sakni nogo kiphil phaibaidi ma hwlainai. Ebong borok phainai. Chini tei. Haino hai belai kheno uanama singcha bai kirima singcha. Haino hai darak sidak mangpili kasaphaikha social media o. Mokol baithang eba khok baithang darak sidak mangpili. Hingkhe tei tabuk tei bwskango puilano mangpili nugwino kaham khe saimanwi tongna eba kaham kheno buji manwi tongna tinini mangpili bo phai wngno. Hingkhe tei tabuk tei bwskango tinini mangpili wngkha bai se. Haino belai kheno tini jora chini tei CPM party ni chini khoroksa neta obo hai belai kheno chini tei Tipra Motha party bai BJP party no belai kheno khok kengkha. Eba obo hai tei amoni yagulo chini tei Tipra Motha party no belai kheno chini tei Tiprasa lukurokno thokogwi tongkha hinwi nai. Eba obo hai ulta pulta kok sawi belai kheno thokogwi twlangbaikha hinwi nai. Belai kheno tini jora chini o takhuk belai kheno chini tei Tipra Motha party no cholijakha. Tei amoni yagulo bo obo hai chini tei Tipra Motha party bai BJP party no twinai belai kheno dal bidal kokthairokno twinai chini takhuk tini jora belai kheno khok kengkha. Hingkhe tei tabuk tei bwskango mangpili no buji manwi tongna. Phaidi hingkhe tei tabuk tei bwskango kok simi. Tini jora chini takhuk tangwi omo hai khe Tipra Motha party no twinai aswk khe khok kengnani nangkha. Abono twi chwng kisa kaham khe bujiwi nalaino. Hingkhe tei tabuk tei bwskango kisa kaham khe naitongdi tini no mangpili no. BJP bai BJP, Motha bai BJP hai, hai, mane kaisa no kaisa kothok laiya, kwtha laiya. Delhi o kwlai kaisa omo hai paithwi painai. Abo joto silaini nango, aboni bagwi ang hwno din hamya phano o din painani naikha. Hor jeswk phano mwnaktho. Phung aya wngya, salno bo atwi narwk maya, sal le panai le panai no, hor mwnak bo ainai no, hor mwnak ayani den tongkha, pura dini chak sai tongkha, tabukni somoi. Bakuro, bakuro. Chwng chini rajyo o chini borokno bul bujogwi ulta lama tlang thangkha Motha sorok. 2018 salo IPFT jak khaimani khaikha gulmal. Borokno. Kintu boni pore dakti se borok o BJP hamya hin siyani chengkha. Jokhon Tipraland manya hin sajak kha. Hai Tipraland manya hin jokhon sorkar no tomonai da borok twinai rok, potaka twinai rok dolai tongphuru si tei CAB hi tobwi phai phika. CAB tongmani ortho wngkha adi chukti khaijak tongo Indira Gandhi bai Mujibur Rahman 1971 sono. 1971 ni pore ayang nani yang phaikhe borok India ni borok ya, yang nani ayang thangkhe Bangladesh ta. Borok bo Bangladesh ni borok ya hi gose laijak. Abono batroi si 71 salni pore kwbangma je phainai, borok joto si Bharat borso ni borok wngma sinai hi 2014 jora Narendra Modi Pradhan Mantri wngma jora je phaislamnai, borok joto si Bharat ni borok sinai hi je ain khaimani abono CAB, abono bill pass wngkhe CAA wngkha. 43 bosor ni ukulok soli phaikha, aro bisingo je phaisanai. Tabuk le tamo hwnkha SIR khaima le 2014 ya 2024 jora je phaisanai. Borok joto ni India ni borok se Hindu hwnkhe, tobe thuruk hwnkhe wngya. Je nwng thuruk no khaiya pho, Hindu no khe nanai pho. Jasa tongronai pho khe, nwng Musalman rok no tongraya hwnwi borok no satok pitok khai khe, Bangladesh o Musalman kwbang, Hindu kom, aro koti ni upor Hindu tongkho. Ayang Hindu rok cheklai janai ble. Nwng yang Musalman no cheklai khe borok hiba Hindu no cheklai ya nai ba. Borok Hindu no kosto rok kha khe ayang ni Hindu tei bo phainai nai ble. Hingke nwng CAB khaima ba teisa Hindu no tomoni si bebosta khai tongkha ble, hai hini si lama kasolai. Buka o Jirania o andolon kotor kotor CAB ni birudde wngkha. Borok nini sorkar lama kasolaikha CAB ma khaiya hi. Borok nini sorkar, Bamfront sorkar tongphuru le 11 din lama kasoi si thapra bwngsa rwjakya. Mose 1-2 ghonta se borok lama kasako, borokni sorkar hai bo kumui se hai. Guli kok phai khaina da. Patap patap khlai thangbai khe bwle chwrai rok. Ha sak sak khe bwle thwi. Aphuru si Motha achai. Tipraland maya hai jolai tongmani. CAB khai bini hai jolai tonglaimani sorkarno. Aro se tei guli khai rok bai kha. Hwnkhe petrol o, horo petrol luklai rwmani wngkha. Abo si BJP no rikhlaiyani muchungmani bisingtwi si Motha achaio. Aphuru si o Pradyut bahai no puila jati ulo party sokphaiwi. Pradyut no hamjagwi joto Motha wngkha haiya. Pradyut Congress ni president tongphuru kebo boni digi thangya. Boni bahani no vote achai mani phe. Hingke Pradyut no rikhlai ridi phrebwi no joto Motha wngkha haiya de. Motha wngmani hingke BJP no naslaiwi mecheni muchungwi wnglaimani se. Chini se thangbai khanya de. Motha o tangwi. Aphuru chini romklai bujak tokjak khe bachamani ang tongkha hingke. O Motha ni jara jolai tongnai rok BJP no borok bai thansa wnglai mari khlai sini BJP no hi thanglai ma se. Tabuk twma nukla, tabuk joto nukbai kha, asole Motha ni neta rok BJP no si satrai sok khulum tonglai kha. Borok no si seba khai tonglai kha. Tei salo si che khamo. O Motha ni bagwi je o sorkar taksa ni tiki tongkho. Borok si mwthang tong si o sorkar no. Montri wnglai kha borok. MP khaikha, Pradyut ni bini no. Kok baksa maya. Borok si dabi khaimani. Buini jati bai kaijak thangkhe ST ma tongya. Hingke o Kirti Singh bo buini jati bai kaijak thangkha bo ST sinani kok ya, borok ni kok ni ma tongkha. Bono si MP khaiwi ma khailai kha. Tabuk khe srai srai borok ni loge je thangnai rok buchi tongbai kha ordek ni besi borok ni neta rok no chajak liya. Tama BJP no rikhlai ni hichwng ba, Motha ma ba tama BJP no ba norok ba khulwi tonglai nang bo. Hai hini no. Tabuk kwbangma borok, borok meeting riphano agini hai khatung khaja khe. Thangliya wng tongkha borok meeting o. Kirti Singh ni digi phaikhe mane khapala phaisoya bo kisa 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 si phaikho. Phainai. Chwng borok ni thani ma thangnai. Phaibaidi, sakni no kiphil phaibaidi ma hwlainai. Ebong borok phainai. Chini din philawani suru wngkha Congress rok. Abono joto buchiwi khakra khe. Tini ni o sommelon ni bisingtwi Amlasaro jar jar elaka o chini Gonomukti Porishod no shoktisali khainani chesta khaijabaina asa khaio.